Takwil mimpi tentang sakit, batuk menunjukkan bahwa seseorang mementingkan pengaduan orang lain, sedangkan orang lain tidak menyampaikan pengaduannya. Jika bermimpi batuk, berarti dia akan mengadu kepada seseorang. Jika bermimpi batuk, berarti dia akan mengeluhkan seseorang yang dekat dengan penguasa. Influenza menunjukkan penyakit ringan yang diikuti dengan kesembuhan. Jika bermimpi cegukan, berarti dia akan marah dan menuturkan perkataan yang tidak pantas, serta akan sakit keras. Jika mengalami cegukan, berarti dia akan marah dan menuturkan perkataan yang tidak karuan, atau dia akan sakit keras. Jika bermimpi seolah-olah dia minum racun, lalu tubuhnya membengkak dan melar hingga tampak buruk, dia akan memperoleh harta sesuai dengan kadar bengkaknya. Jika tidak tampak buruk, dia akan mendapat kedukaan dan kebingungan.